Malawi Today. Ngizona DPP tizingosintha president kumangosintha president koma amene akufuna kuti aononge ndachipungu waja zimene akupanga zija timpemphe mulungu kuti aone chochita nawo achipungu. Munthu sakwanisa chimwirapo koma mulungu aone chochita naye chipungu chifukwa nganga zaona zikumudandaula chipungu ndipo chipungu sanayambirire kumudandaula ayamba kalikali ndipo izi nzonera kuti akhoza kumangokhala kumangosintha mapresident osangofasa ndalama kulandira zambiri ali mboma kuti tingokhazikika izizi zingosintha president achipungu mulungu akuyenera kuti akumane nawo nokunyadiyeni kwambiri pali Mr. Ikaimwanga bandiwaza wani Mr. Tanyo kama ndiwaza muni kwani mbali waka Mr. Tanyo kani Abdullah Fende hivyo kutika limpomo emazuwana tivyo kutika Abdullah Fende alikuti kuti anamwalira nangatangati anamwalira anaikidwa kuti nangati ali moyo alikuti Mr. Tanyo nokunyadiyeni kwambiri pali mpomo FM. Swera banji ya Malawi nonse konse kumene muli mdziko la Malawi komanso kunja kwa dziko la Malawi. This is Comrade Daniel Karimpopo FM program ija imene timati nkanga zaona program imene imabwera ndikuzizimusa anthu samatha kumvesa kunena kuti iye analowera pati komanso iye wakwanisa bwanji kutuluka. This is Comrade Daniel wotumizidwa ndi mulungu wakumwambayo kuti akapulumuse mtundu wa Malawi. Tikufuna tikonze dziko la Malawi kunena kuti wandale wina aliyense amene amaganiza kunena kuti ndale ndikupha nzake zithe. This is Comrade Daniel Karimpopo FM Malawi. Tinakuziwisani mama wauja kunena kuti tikhala tikubwera kuti tidziwe kunena kuti kodi alapkeni ali moyo kapena sali moyo. Rimpopo ndi Comrade Daniel Wankani ndionena kuti mungoti pay kuti muone. This is Comrade Daniel Rimpopo FM chigawo cha kumazulo. Amalawi mau amene ali m'Baibulo mwinaso ku Korani aliko mau amene ali m'Baibulo onena kuti nzako amene umadya naye mbale limodzi nda amene amakupereka nda amene aza kuphe. Mau amene aja muzagwirisira ntchito ndipo mau amene aja osamaderera. Timakhala ndi anzathu, timakhala ndi abale athu nkumaona ngati awa akutikonda koma chifukwa cha mmene timapangira zinthu zathu anthu samakondwa kunjaku. Mungakhulupirire
kunena kuti amene anampereka Chilima ndi abale. Mungakhulupirire munthu amene amanyamula chikwama cha Chilima tsiku ndi tsiku, kunyamula chikwama cha Chilima, mumtima mwake munali nkwizi zimene akuziziwa yekha kumene zinachoka nkwizizo. Programu yanga ioneke yaitali, koma ndikufuna kuti Amalawi mumvesese kuti kodi chimene chinachitika ndi chani, ploti inaenda bwanji yonena kuti Chilima amuphe. Ndikufuna ndipemphe madzulo ano kunena kuti olemekezeka Abakiri Muluzi, olemekezeka Mai Joyce Banda, olemekezeka Akasim Chirumpa, Akhumbo Kachali, Amai Kousi. Do not trust anyone. Osa khulupirira munthu wina aliyense. Anthu amene anampweteka Chilima ndi anthu amene amakhala nawo. Mai Chilima, person bodyguard wa Munanu, akuziwa za imfa ya Chilima. This is Comrade Ntanyo, Palimpopo FM. Chigawo cha kumadzulo ano nkhani yanga yayikulu yomwe ndabwera nayo ndiyo kuti kodi Lapkeni ali kuti, nanga maliro ake amene anapereka aboma la MCP kubanja anali Lapkeni kapena chinali chinthu chabe, kapena anatenga munthu yemwe anamwalira wosowa abale awo ku chipatala ndikuapasa akwa Lapkeni ndikukayika. Choyamba ndikufuna Commission of Inquiry mundimvetsetse bwinobwino. A Commission of Inquiry ndikufuna mundimvetsetse bwinobwino, mundisatire bwinobwino kuti nkhani ija isakuvuteni. Akuyesa kumakupusisani anthu akumayitanana ndikumakakhala pasi ndikumakakambirana cholinga azikupusisani ndesakupusisani. Ine ndili pano kukuthandizirani, kukuunikirani ndikuti tione kunena kuti what happened, chinachitika ndi chani, anapanga zimene zindi chani. If you follow me, mukandisatira bwinobwino, ntchito iji ndiyopheka ndipo sitengaso miyezi yambiri kutsogolo, chifukwa tizangoyitana anthu 4 or 5, anthu amenewa ndi amene atimasule. Tipempha aboma apolisi, anthu amenewa atimasule kunena kuti inu talongosolani, inu talongosolani, inu talongosolani. Ndiye ndikufuna ndinene chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti aboma ineyo sindikubwera pano ngati wamisala zimene ndikunena, ndipo pali mawu onena kuti wamisala anaona nkhondo. Mutitenge ngati ine wamisala ndayiona nkhondo, mutitenge ngati ine wamisala ndiye ndayiona nkhondo, ndiye musatire zimene ndikufuna ndiyankhule kuboma komanso ku Commission of Inquiry. This is Comrade Ntanyo, Palimpopo FM. Amalawi nonse, chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndibwere kunena kuuza dziko la Malawi kunena kuti Abdul Lapkeni ali moyo. Abdul Lapkeni ali moyo. Abdul Lapkeni ali moyo ndipo ali ku Rwanda komwe akukhala. Akazi a Lapkeni akudziwa ndipo mwana wawo akudziwanso
zimene ndikuyankhula inezi kuti comrade Ntanyiwa akunena zona. So ndikufuna madzulo ano ndiuze dziko kunena kuti Abdul Lapken Kapeni, ndimalize choncho, Abdul Lapken Kapeni ali moyo ndipo ali ku Rwanda, koma komwe akukhala akazi a Lapken akudziwa ndipo mwana wawo akudziwanso. Zimene ndikunenazi muzisatire. Ma details a passport ake anasinthidwa pamene amatuluka mdziko muno. Amalawi anthu awa analandiriratu ndalama pa imfa ya Achilima kuchokera ku chipani chija cha MCP. Joshua Valera analandira ndalama, Abdul Lapken Kapeni analandira ndalama, komanso personal bodyguard wa Achilima analandira ndalama. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. The Amen. Achipangano chakale. Nakula kwila chiyani kwenzilanga lokunilo. Amalawi nonse ngati mukukumbukira mu 2019 ma bodyguard onse Achilima anachosedwa atatu. Ma bodyguard Achilima anachosedwa onse mchaka chimenechi cha 2019 ataluza chisankho chisanabwerezedwe, koma mmodzi yekha anamutenga kukhala personal bodyguard wako, ndipo iye sana kwere nawo ndege ija, anati akamchingamira Chilima kumzuzu. Follow me clearly. Ndikuti mu 2019 ataluza chisankho chisanapite kuchibwereza, ma bodyguard anachosedwa ena ntchito, ndipo anasala ndi bodyguard mmodzi Achilima. Bodyguard amene anasala naye ndi mmodzi Achilima. Bodyguard amene yoyo, you can't believe, was one of the people amene anapanga chipongwe Achilima. Mission ya anthu yofuna kupha Achilima anafuna kugwesa ndege pomwe amachokera ku South Korea, ndipo komwe analephera kuigwesa chifukwa mu ndege moja munalinso akuluakulu a chipani cha MCP. Wina mwa iwo anali Steve Kayuni amene anali mu ndege mmene moja. Ku Commission of Inquiry, My Lapken ngati munawasatira anati amunawo anawauza kuti atenga passport yawo mwina sakabwerera kodi amatanthauza chiyani. Anali akudziwa kuti zomwe akukachita zikakatheka sabweranso akhala akutuluka mdziko muno tsiku lomwero. Lapken anakwera ndi mfuti mu ndege, ndipo zipwirikiti zitayamba ndi amene anaombera msilikali mmodzi wa Achilima mmutu, zipolopolo zitatu. Ndi chifukwa matupi aja anayezedwa mwachinyengo, ndipo pa chithunzi paja munaona msilikali ali uniform koma atamwalira. Iye uja zipolopolo zitatu ndi zimene zinamulowa mmutu. Ndege inagwesedwa. Abdul Lapken
anaimbira foni mwana wake nkumuza kuti wauze mai yako kuti asadandaule, ine ndili moyo. Mwana wa Lapken akuziwa zonse zimene ndikuyankhulazi. Zinachitika kuchikangawa china chilichonse mwana wa Lapken akuziziwa. Komanso komwe kuli bambo ake ameneyi ndi mboni inanso akuyenera kuyitanidwa. Tikufuna chilungamo chionekere. This is Comrade Ntanywa. Mayo, ungipera kukala ngokodi ndina bisalomu. Amalawi ndege itagwesedwa Abdul Lapken tikunena kuti anaimbira mwana wake nkumuza kuti awauze amayi yake kuti asadandaule, ine ndili moyo. Ndipo tsiku lomwe ndegeyi imagwesedwa kunali mvula. Kwa amene munaona passport ya Lapken sikuonesa kunyowa kulikonse. Anachita kupasirana pamanja ntchito itagwirika kuti ikaperekedwe kwawo. Atapangiridwa kale ina passport yoti atulukire mu dziko, ndipo anamusintha mayina. Amalawi ali ku Korea, Lapken mai Lapken anauza nzawo wina kuti amunawo apasidwa ndrama zambiri kuti akamugulire nzawoyo zinthu ku Korea. Ndipo nkhani imeneyo inali yaboza. Mai amene munauzidwa ndi mai Lapken kuti amunawo apasidwa ndrama zambiri. Ndrama zimenezi anali malipiro a mission imene anapasidwa kuti ikatheka. Ndipo mmene ndayankhulira kunena kuti mission yonseyi inalephereka kuti ichitike chifukwa chonoti munali akayuni mu ndegemo ndi anthu ena aku Japan. Mai Lapken anati thupi la amunawo sakufuna kuti lifukulidwe. Ndi chifukwa chani mai Lapken akukana kuti thupi la amunawo lifukulidwe? Amalawi tikufuna tidziwe mai Lapken ndi chifukwa chani akunena kuti thupi la amunawo sakufuna lifukulidwe. Thupi linali lebedwe. Ndiye ife we are challenging the state kunena kuti manda omwe tikunamizidwa kuti ndi manda a Lapken Abdul Kapeni akuyenera kufukulidwa with immediately. Achipatalaeze DNA ndipo aboma chonde kuyambira lero kumanda kukuyenera kupite asilikali. If you are serious with this commission of inquiry, asana chose china chilichonse, because after this program anthu amene wawa apanga program ya mtundu wina uliwonse. Chimene tikufuna ife tikufuna chimene chinayikidwa m'manda mwa Lapken Abdul Amalawi tichiziwe. Nkuteka anayikamo mtembo
umene si Lapken Abdul. Ndiye DNA ikachitika iti masule tosa Malawi iyi masule imvina kwa MCP mesa kwa MCP akunena kuti iwo sakudziwapo kanthu imene jenali ngozi. Ndi tikufuna MCP akhale chete atilole manda a Lapken akafukulidwe ngati muli munthu ameneyoyo ayezedwe DNA palitu makolo a Lapken anali ndazi chimwene ake anali ndazi chimwene ake ndiponso paliso mwana wa Lapken amene DNA ilongosole kunena kuti munthu uyu ndi wathudi. Choncho ifeyo ngatali mpopo we are challenging the nation kunena kuti manda a Lapken Abdul akufunika kuti akafukulidwe ndi kuti ayezedwe. Akayezedwa DNA itiuze kuti uyu ndi Lapken. If not ndiye kuti tikapezamo chinthu chimene sichikugwirizana chinthu chimene tikachipeze kumene koko chikakhala chosagwirizana ndi Lapken. Ndiye tikufuna pamenepo ndi pamene tidziwe boza la akazi awo a Lapken kuti zimene ananena ku commission of inquiry zonse ndi zaboza, chifukwa ma information amene ifali mpopo tapeza tikapanga kafukufuku Lapken ali moyo. Ndipo mmene tikunena kuti manda amenewa akuyenereka kuti ayang'aniridwe mpaka kufikira DNA ichitike. Ndale ndi nkhondo mwana wanga ndale ndika kumbuka kadama komaswa mati ndimati ndale ndiko lero ndikumva chilima chira kupopolera ngati zilizona ndale ndiko kumalikana kukuze anthu tidziwe chilunga ngamangidwe ndale ndiko akulilayo indani manje misozi situka akulilayo indani manje misozi situka ngati alipo wapangezisi zinthu zake zisokonekera ngati alipo wapangezisi zinthu zake zisokonekera koma mwina dinali mzinga moyo unosupanganika koma mwina dinali mzinga. amene wapanga izi tikufuna aziwike. Ndipo Amalawi munamva Nkosi Nyamata uja akuti anaona ndege inatulusa miyendo. Ndizoona ndegeyo inatulusa miyendo. Ndege imene anaona Nyamata amene uja inatulusa miyendo, ndege imene ija inali helicopter ndimene inatulusa miyendo, ndimene inagwesa dunia kuti itere pansi azikwanjaja ayambe kugwira ntchito yawo. Ndipo anthu amuzi anayiona ndege ikugwa, ndipo anayamba kuthamangira kuti akaone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ma Israeli ndi Amalawi ena ataona kuti anthu akuthamangirako, anayikweza ndege ija mmwamba ndi kutulusa timiyendo tija timene anaona Ankosi. Khamu likuchuluka anakayilowesa m'mitambo, ndipo olo mutatenga pen and paper ndi kumpasa Nkosi kuti ajambule miyendoyo, mupeza kuti sinali miyendo, inali helicopter imene imakhala ndi mateala osati timiyendo. Helicopter imeneyi ndimene imapereka information ina iliyonse kwa achakwera ndi asilikali ena kuti tagwetsera kwakuti ndege ija.
mboni zina zomwe zinaona zomwe zinachitika pa tsikuli ndi anthu omwe akuchokera ku Kaundama Hills. Anthu amene akuchokera ku Kaundama Hills atichitire umboni. Anthu amene akuchokera ku Kaundama Hills komanso ku library ku Chikangawa, malo awiriwa ali ndi matawa awo, ndipo alonda omwe anali pa Kaundama Hills anaona zonse, chifukwa tawa ya library imaona Chikangawa yonse, ndipo matawa amenewa ali ndi chilichonse chomwe chinachitika pa tsiku limene la ngozili. This is Comrade Ntanywa pali Limpopo FM. Madichotsela tupi pakati patu pomano muzimu tili naye amama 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 ndali ndali mwana wanga ndali ndali niko ndali ndali mwana wanga ndali ndali niko ndikakumbuka kadama komaswamane imati Amalawi nonse lero ndikumva imachira kusopole ngati zilizona atayilanda ndegeyi mmalere anayichosa mbali yomwe imafuna kutera ndikuyikotesera ku Kaundama 19 to 20 kilometers, ndipo imafuna kuomba nyumba ndilali kuli nyumba zambiri, ndipo inaenda pansi pa mtunda wa 4 kilometers kenako mpomwe pansi mpomwe amaigwesa itaenda mtunda wa 4 kilometers ndipo amene amaigwesa ndawo yomweyo kunabwera chifunga chomwe chinali chodabwisa kwambiri kwa anthu akuderali, chifukwa chikhalire nicho ku Kaundama kapena ku library sikunachitike chifunga cha mtundu umenewo. Ndipo chifunga chimenechi chinachita kupangidwa ndi Aisraeli kuti anthu asafikeko, ndicho linga chonena kuti ntchito imene amafuna igwiridwe. Mukapita palada pa 9 komanso pa 10 mupeza kuti kunalowa ndege ya chilendo yomwe inali ku Kaundama Hills. Italowa imakhala ku Kaundama Hills, ndi pamene ajina Dala Kadula Sisito ndi timu yawo anayamba kuwakhapa anthu aja, ndipo amene amaperekera chitetezo kuti kumaloku wina aliyense asalowe dera limeneli anali asilikali amene anachita kusankhidwa special asilikali kunena kuti inu tiyeni mukagwire ntchito, tiyeni mukagwire ntchito, ndi amene amayang'anira ku dera limeneli. Ndi chifukwa chake asilikali onse amene akupita ku commission of inquiry kuti mwamve zoyankhula zawo zokhala zimozi, akutetezana, sakufuna kuululana, akuyikirana kumbuyo. Koma Malawi palibe chisisi, chifukwa asilikali ena maina awo tawapeza, ndipo akudziwa momwe Chilima anaphedwera. Zovala za Chilima zinali magazi okhaokha, anazitenga ndi personal bodyguard wawo nkukazibisa, ndipo zovalanso za anti yanga Maisha Nilu Mlozi zinali magazi okhaokha.
anasira Pitikoti yoka Amalawi ngani yaikulu madzulo ano ndionena kuti Bambo Lapken Kapeni ali moyo sana mwalire. Nde chimene tikupempha ife chigawo cha kumadzulo kuno pa Limpopo FM with immediately manda amene tinanamizidwa kuti anakayikapo Akapeni akuyenereka kufukulidwa. Ndofuna ndikupempheni makolo Akapeni mukuyenereka kuchilandira chinthuchi chifukwa dziko likufuna liziwe chona chenicheni cha zimene zinachitika tsiku limene licha. Mzukulu wanu mwana wanu akudziwa china chilichonse. Sindikudziwa ngati inunso mukudziwa kunena kuti mwana wanu ali ku Rwanda. Ife ali Limpopo FM tapeza kunena kuti Lapken ali moyo ali ku Rwanda. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Munali ndine chigawo cha kumadzulo kuno ndikufunireni zabwino zonse pa Limpopo FM. Ndikhalanso ndikubwera ndi zambiri kuti mudziwe. Ndikuti ndinali phe kumene ndimakhalako anthu amati ndimabisala kuuna. Ndinali phe anachita kukanditokosa kumeneko. Auti wathawa Commission of Inquiry. Wathawa Commission of Inquiry. Nditamva mawu amenewa ndinaona kuti koma munthu une ndituluke. Ndifuna ndithokoze timu yonse ya Limpopo FM imene ili pa ground, imene inapita ku Chikangawa ndikukakumana ndi anthu aku Reply, ndikukakumana ndi anthu aku Kaundama ndikutigayira ma information imene zinachitikira tsiku limeneli. Choncho Amalawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti gulu lonse la ku Kaundama kuti mupite akakuuzani kuti zimene akuyankhula Comrade Ntanywa ndizona zenizeni. Munali ndine chigawo cha kumadzulo kuno pa Limpopo FM. Tisiyane mwa mtundu umenewu. The Amen. Achipangano chakari. Bezilanga logo nidwa Chima ukuwa wajita ndi wose sopanoli Mesa ndina kuchitila za bwino zojuga Ineyo Bakale kutukale fumu ndina kunyamula ndine Mandipela kumbo kufangati ebe Mayo Undipela kukalango kodi ndina bisalomu Wanozimu wanga kufula pasi bandaga Mayo Nafela kondo ya bari Tikuti Abdul Lapken ali moyo. Abdul Lapken personal bodyguard wa Chilima komanso Joshua Valera ndamene anapereka Chilima. Ulindisonga mizimu yangu na enibwere pakutu pabo Odi mulungu wanga muweruza mwanji yawa Odi mulungu wanga muweruza mwanji yawa
Kakumulisa Malawi nikamulondela kumwamba. Majemelo wabere waiwe nikanjala. Ulinisola simu yangu naye niwe pamutu pabo. Wanga uweruza wanji hapa ibe Odi Mulungu wanga uweruza wanji hapa ibe Ifitatenda nzelu ile soga yako ibe Tukuna chirungamo chiboneke Paifa ya South Stream Kinagwisa ndege basi Kifunaso dipembe ma platform Like Bob FM Yakina pombre ninjanyo Kuzani Dikuza sigo chirungamo Pepe soba kiri Blues TV Auze Nyamala Chimene kinapa A vice president Chomeni kukuni Choneke Kakumulisa Malawi nikamulondela kumwamba. Majemelo wabere waiwe nikanjala. Ulinisola simu yangu naye niwe pamutu pabo.